Jadi amang hela dohot boru, dison ro do hami angka hulahula na patuduhon di las ni roha nami di bagasan sadari on, di ari na uli, di ari na denggan na pinasahat ni Debata di tongatonga ni hita saluhutna. Tangkas do amang boru hubereng hami jala hutanda do ho amang boru. Na burju do ho amang boru. Jala na hormat do ho marhulahula hubereng. Alai sai sahat ma songon roha ni amang boru tu joloan ni ari on, somba ho marhulahula, manang mardongan tubu elek nang marboru. Marhitehite pasupasu nami, huboan hami do dison tangiang nami tu Debata parbue ni holong ni roha nami. Ulos na ganjang, ulos ni torop rambu. Tangiang nami on tu Tuhanta pardenggan basa i, ganjang ma umur ni amang boru, helangku dohot borungku. Jala sai torop pinompar ma ho amang boru, pasupasu ni Amanta na martua Debata. Dung songon on pe rupani ulos di helangku dohot borungku, unang ma dibereng hamu sian rupana i. Alai sian las ni roha nami ma haroro nami, ro hami patuduhon holong ni roha nami di bagasan sadari on. Dapot ma songon hata ni situatua, andor halumpang patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang ma saur matua ma helangku dohot borungku di naung manjalo hujak di bagasan sadari on, pasupasu pardongan saripeon i, sahat ma hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi amang hela, dison ro do hami simatuam pasahathon mandar ni hela. Anggo on nuaeng dua ma mandarmu amang hela ate. Sian boru nami na parjolo dohot nuaeng. Boha ma dua sai molo adong di paradatan ni marga Manihuruk, marga Hutulu, marga Siboro dohot hulahula nang tulang ate. Alai unang diboan ho amang boru tu parjujian. Molo diboan ho tu parjujian on, molo parmonang-monang do nang pola sala i. Amang hela. Pasahat ma. Ndang diboto hela nami tulang parjuji. Oh, amang boru. Parjolo, iya. Jadi, baen ma. Baen musikna, ya. Musikna, ya.